Inang nung buloy dribo. Tingin he. Ise, nanau gi sibu yar boise. Phazara boise. Fazare. Ngasidi inau se. Nahangaiga sumhama nadre. Yengbagi pemba naidre. Akhoi se sima ba. Ado ise. Ise ga puna chamina ba phangadi nanau se hena nungai ga dabani ise. Inau aidi natai lekhidaba chahi manga phadru phawdi. Chakauba chatlaroi haina lepe. Ise, Chahi ani tangaida aisu chatkadaba. Ado inau iche wa haige. kainoi ta habi ise. Yengorani bla. Nasise maitai akhoigi senglaba hiyangai gi nini panba ningo chakauba numine. Numida sidi lairena khunbagi khetnaba amata leite. Ningo chakauba haibase ningo oibi akhoigidi tanglaba numine. Numid asida mama mapa maubung maupa oibasingna machal mache kayaga senglaba chaklena ma chaminaduna ngamjaba khudolpot khara tamduna harau minok taminaba senglaba numitni. Yengoi horene yumdagine ahenba khudol amta nirakanuko. Babung hoi tachau hoi taton hoinane pirakpa khudoldo puraga lakadabaniko. Hoi ise, ise gi paukta nanau koidongai da su kaujaro ise. Adunidana inhauside. Nangbo loidribo chalase thengine. Lore, chalase tamo. Se Ise, adude amu chalo ki ko. Hoi